Hola, ¿cómo están todos? Yo soy Francisca y bienvenidos a mi canal Francisca-Slime. Bueno, el día de hoy no voy a hacer como ningún video ni nada. Bueno, pero hoy les digo, hoy les vengo a decir que este es mi canal. Yo tengo una tienda de slime en Instagram por si me quieren ir a seguir y ir a comprar slimes, insumos, etcétera, etcétera. Mi cuenta de slimes de Instagram me llamo... Francisca-slime igual que acá, y en TikTok también me llamo igual. Así que eso, que me vayan a seguir para que tengan más seguidores. Y pues creo que este es mi primer video del canal, así que eso. Los seguidores de TikTok me lo han pedido un montón, que me haga un canal, así que aquí me tienen grabando un video para... Bueno, el día de hoy voy a estar dando así como toda la información de mi tienda. Bueno, mi tienda se llama Francisca-Slime. Pueden comprar las cosas por Instagram. Ustedes me hablan por DM y me dicen y yo les hago un paquetito y se lo mando. Los envíos son por Chile Express y Correos de Chile, ¿sí? Por pagar, obvio. Y pues eso creo, nada más. Y pues eso. En mi tienda vendo insumos, vendo slimes, también vendo galones, vendo colorantes, vendo etcétera, cimos. Así que eso. En un tiempo más voy a vender borax porque se me acabó, entonces creo que lo borré la imagen. No está el borax, pero eso. Así que eso. Espero que me sigan, que me vayan a seguir a Instagram, y a TikTok. En mi cuenta de TikTok, no me acuerdo cómo me llamo. Creo, me llamo Francisca-Slime. En todas las cuentas me llamo igual, así que vayan a seguirme. Pues creo que eso nada más. Y pues eso, los quiero mucho. Espero que me apoyen mucho en este video. Y eso, chao.